Мулкул-мавтах вахьа доьссира, я Мухьаммад, хьан са эца боху Дала. Эца гулба, доьху хьоьга, волчуьнга дехна ма. Эца гулба, доьху хьоьга, волчуьнга дехна ма. Вай элча ша гӀийла вара, шен умматан гӀайгӀа йора. Я Раббана, везан Дела, хьайн лайш ахьа хьалха ма. Я Раббана, везан Дела, хьайн лайш ахьа хьалха ма. Жабраил ша вахьа доьссира, вай элчанна кхаъ ма беа. Умматша хьуна делла, дуьне дити дӀаверза. Умматша хьуна делла, дуьне дити дӀаверза. Элчанан асхьабаш. Студентехь ду вай тахана сагӀа доккхуш. ХӀокхеран мел беллачарна тӀера. Мовдин, Ӏабдурахьмин, Расулин, Ӏадин, Рамзан, массарна а иштта зукур хӀума ца деш, сагӀа доккхуш. Дала къобал дойла, беллачарна Дала геч дойла массарна. Геч дойла Мовдина, Дала декъал войла, Мовдин дикка тор ца хилла. Дала къобал сагӀа дойла. ХӀара мовлиде хазна ясар комаьрша а волуш, тӀаккха массо а адамах везаш а волуш, дика стаг. Дала геч дойла, Дала декъал войла. ЧӀагӀо ерриге юртахь а кхайкхина, хаза сагӀа доккхуш ду. Мовлид юьхкан болчу кепара. Дала къобал дойла. Амин. Султан, ахьа бахьа иштта. Дела, хаза сагӀа а даьккхина, хаза зикр а дина, хаза марзо деш, Дала къобал сагӀа дойла кхеран. Зударий лела нах дезаш бара, иштта. Вовшийн хӀара охьа а хевшина, боккха хӀума дуй? Сихо, сихо ела. Ӏабдурахьманан бераш долуш Абу волчуьнгахь дуккха, Дала мукъ лахь, хаза доккха юьртега гулйина, сагӀа доккхуш бохуш, доккха хӀума а ду тахана юьртахь хьагулйина хӀара сагӀа даккхар. Веза волчу Дала кхайра хӀара къобал сагӀа дойла, хӀара пайхамаран тойла. Дала вовшийн барт цхьаъ болуш, вовшийн дезар луш, дуьненахь, эхартахь даккхий дезаш. ХӀара сагӀа массарна ницкъ лойла, хӀара сагӀа даккхар массарна Дала къобал сагӀа дойла. Амин. Дела реза хуьлда, Дела реза хуьлда. Цхьа ма олийла ма. Дела реза хуьлда массарна. Амин, амин, амин. Дисмиш дӀайир дац, долгеш ду. ХӀара массарал дукха веш ву со. Вай, кхо кхета вай, иш ма яц, Дала декъал ве. ЧӀогӀа. Муса, вист кхалахь кхин. Хьо муха ву? ДӀадохку, дӀадохку. Иза тхойшинна суьрташ дӀа. Муса, тӀаккха Дала сагӀа къобалдойла. Амин, амин, амин. ТӀаккха Абу вайн везаш стаг ву. Хьакхера декъера массо а хаза хьанал юьртан пайде болчу нах болуш Дала декъал войла. Вай дӀавахана маша. Юьртана, динчу хӀокхунна, хьаьжчу хӀокхунна, дайрес хилла хӀокхунна. Дела диснаш дӀаийр ду, дам дац, Далла дезаш ду. Далла кхул тӀаьхьа дикане гойла. Реза хилийла вайна. Амин. Даккхал зен сурт. Сугайпов Абу волчохь сагӀа доккхучо вешин тӀе лу дара, дош чӀагӀ вистхила. Делахь ду, хӀинца Кожа Ахьмада ца дуьйцинчун тӀе къамел ду, делахь ду, хӀана, хӀара керта хӀана, Ӏабдрахьман, тӀера дуьйна дӀа шаберш вайн бевзаш бу, кхеран бер, вежарий бовзар, молла бовзар, тӀаккха Абу а ду, хӀорша нахаца мерза а болуш, тӀаккха бусулба а болуш, тӀаккха Ӏабдрахьман вайна ма хаьара бусулба динехь чӀогӀа вара, тӀаккха ша шен доьзал бусулба дин дезийча, дин тӀе хьалакхиийнарг ша къаьстачунна иштта дин тӀе хьалакхиийна гора ша, хӀинца Абу сара тахана даьккхина долу сагӀа шен вежарий, шен белларш, дай, шаберш дага а лаьцна, Дала къобалдойла, тӀаккха Абу ду хьуна комаьрша а волуш, бусулба а волуш, дика ваша ву кхойн ду хьуна. Дала цуьнан ша лелочун тӀехь Дала аьтто бойла, Дала ду хьуна зенах, зуламах, юьхьӀаьржонах, массо а вочунах и ларвойла, тӀаккха вайгахь доӀа дер ду, вай доӀа дийр ду, Абу вайна пайдехь ву, Абу зенах, зуламах ларвархьара. Дала Къуръан чохь ма боху: أستعيذ بالله، قال يا رسول الله، وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. Дала боху шега деха, ша шуна жоп лур ду шуна. سلاح المؤمنين, бусулба нехан герз а доӀа, доӀа дар, вай доӀа дийр ду, вай вехар ву, вовше Дала мукъ лахь, я бу а ду хьуна. Вай дика ваша ву, комаьрша ву, гӀиллакхе ву, оьзда ву, суна вевзаш а ду хьуна. ТӀаккха Абу вевза дика хан ю хӀокхеран, и велла Сайд-Ахьмад, Ахьмад, уьш тхан шичой бу, хӀокхуьнан шичой. Иштта вовшийн хьалхе дина дӀа, и гӀала вахьа веанчу хенахь дина дӀа, тхо вовшийн ловза а девзаш, вовшийн гергарло долуш хилла ду, Дала дуккха а могуш, маьрша а волуш, Дала вайна латтавойла, Дала вовшех хьега ма дойла, Дала вонах, юьхьӀаьржонах лардойла. Ясай, суна хьо тохара, тхан дас уьш чу хьуна, эвцар гӀо моттар кхин хьан даим. Суна цара сирла шо хууш хилла дацара. Салман. Дас ваца, тхан дас, Исраил, Исраил олий. Делахь чӀогӀа ду хьуна, гӀиллакхе волуш, нахана юкъахь ду хьуна, чӀогӀа оьзда волуш, хьан да ма вара ду хьуна, тхан бусулба динехь а волуш ду хьуна. Даимна а телевизор чохь ладугӀуш Ӏачу хенахь, кхин дас кхайкхадора, тезет даьлла шуна, кхана вовшахкхетар ду шуна боху. Оха телевизор хьажа ма хьовсари, тӀаккха кхуза тезет даьлла, вахьа дац, кхуна а чӀогӀа аьтту телевидение ю. ЧӀогӀа хаза хан яра кхин ду хьуна. Мел халонгахь делахь, хӀетахь адам ду хьуна, иза муха бертахь дара, вовшийн вевза гича хаза а хетара, деза а дезара. ХӀинца марзонца дара. ХӀинца ду хьуна хӀун хилла вайн? Вайн Сибрех цӀа даьхкичхьана ду хьуна, ваша мел зеанчу ши чохь, шен ваша ши чу кхайкхара. ТӀаккха оцу вай юуш йолу оцу деанца оцу чуьнан тӀехь марзо яра. Тахана ду хьуна массеран и бепиг шен хилла хӀинца. Вовшийн чу а ца кхойкху, чу волчу цхьана заманахь телевизор яра, оцу телевизор хьоьжуш, хӀинца цул галдаьлларг и компьютер, и интернет, и шайг, и WhatsApp, и хӀуманаш юкъа а евлла, оцу хӀуманаш вовшийн юкъара марзо лаьхна. Хер йина, алхьамдулиллахӀ, Дала мукъ лахь, къарло дац вай ду хьуна, Дала вайн бераш ницкъаца. Исраил, тхан юьртахь масал муха гира хьуна, яам цхьаьна юуш ахь бахара, цу тӀера хьан долу дика масал, марха къобалдеш муха дара тхан юьртахь, гирий хьуна? Гира, гира, Дала. Вот. Барт хилар, барт хилар. Марзо юкъе. Далла лиънарг барт бу, АллахӀ Дала ду хьуна. Ша барт болу, шина юкъахь барт болчун кхоалгӀа ша ву боху. Нагахь шина юкъахь барт бацахь, цу юкъахь дерг шайтӀа ву. Барт бу шина юкъахь. Дала ма Исраил, юкъахь. ХӀара Абу вевза дика хан ю хьуна жимма. Дера, ас боху хеза хьуна. Тхан ненавешера хӀокхеран ненавешера. ХӀетахь дуьйна дан, кегий долуш дуьйна дан, вовшийн девзаш ду, Сайд-Ахьмад, Дала декъала войла, чӀогӀа дика кӀант вара. ТӀаккха цунна хӀара чӀогӀа дукха везара, хӀокхунна иза а везара ду. ХӀорш чӀогӀа вовшийн хаза хан яьккхина бохуш ду. Къаьсттина Абу ду, ненахоша чӀогӀа мерза а вара, гӀиллакхе вара, тӀаккха тунцхошца а вац кху. Абу Усмехьа, Дала декъала войла, ваша дӀакхелхи, цунна тӀе сагӀа доккхуш луур дара, а вистхила, вистхила. Делла, уьйтарара, Дудурнекъе, сан ненахой бу. ТӀаккха сан нана кхузара а яра, уьйтарара а яра, Дудурнекъе а яра. Цундела юьртахошца массаьрца а гергарло ду, суна уьш дукха а беза. ХӀунда аьлча шен нана езаш волчу стагана шен ненахой безар бу, ца безийла а яц. Суна а сайн нана еза нахана санна. ТӀаккха хӀара Шабалай доьзал, берриг хӀара кӀентий, йоӀарий вайна боьзуш бу. ТӀаккха вай кегийна долуш дуьйна, хӀунда аьлча кхуззе ловза кегийна долуш охьадахкийта вара тхан нанас. ТӀаккха кхаьрца эс хенахь дуьйна ду гергарлонаш. И гергарлонаш, оцу марзонаш догӀна, иштта кхуззе хьагӀерташ, дика хилчи а, вон хилчи а, дахка а догӀу вай, Дала мукъалахь. ХӀара Мовлди чӀогӀа дика стаг вара. Дала гечдойла кхунна, кхелхи. Даима хьан Делан пайхамар ша волчу вагӀахьара. ЧӀогӀа леррина олура цо соьга иза. ТӀаккха субботехь вагӀахьара, иштта нах гулбора ша волчу, сагӀа доккхура ша. Иштта и кхоош дац, и сайн лукх волу дела, и кхоош халахь лелар могуш воза дела бохуш, вогӀур, вогӀур со, вогӀур, вогӀур со бохуш. Иштта ца воьдуш Ӏийна со, чӀогӀа дагахь валлам бу со. Дала къинхетам цунах бойла, Дала къинхетам вайх бойла. Абус висина ваша хилар доккха ма ду, тӀехь Ӏамал йина стаг хилар доккха ма ду. Кхо доккха сагӀа а даьккхи, Дала и сагӀа къобал дойла, и сагӀа бахьана долуш, Мовлди а, цуьнан церан да, Шабали а, Малика, Айзан а, кхиболу кхеран вежарий, йижарий, Дала берриг а Дала декъал бойла. Дала къинхетам церах бойла, тӀехула вайх бойла. ХӀара Бадрудди, тхан общий класс дукха декъа. Абу туьйш дуьйш, Бадрудди, ахьа ала. Мовлди, тхо цхьаьна хенара дара. Цхьаьна хьийзашна дара тхо кегий долчу жималлехь. ТӀаккха и Мовлди юха цул тӀаьхьа дика хайнай тхо вовшийн къаьстина. Мовлди суна муха вевза? Иза бакъ долуш, адам деза а дезаш. ТӀаккха вовшах кхаьччахь миччахь далахь комаьрша а волуш, шен хӀума а ца хууш. Иштта адам дезаш стаг вара кхин Мовлди. Дала декъал войла, Дала къинхетам бойла цунах. Иштта дика кӀант вара кхин Мовлди, бакъ долуш. Доьналла долуш. Доьналла вара. Доьналла. Мовтар, хьажал. ХӀара Согоевн доьзал муха бу аьлча, хӀинца таро йолуш нах шорта бу. Амма шен таро хьалаяьлча, хьала а ойбий корта, нахана лакхара а хеташ, иштта нах шорта бу. Абу иштта вац, Согоевн вара массо а хаза юьртахь лелаш а волуш, нахаца гӀиллакх а долуш, шаьш лелаш дерг дадеш, иштта хьалакхиъна хӀусам ю хӀара, хьанал къахьегна. Тхоьца тхо шиъ цхьана патитна Ӏийна ма ву. Иштта суна а дозалла ду кхин тӀаккха. Ле, реза хила хьуна кхуза варна, Дала къобал дойла. Реза массарна, Дала могуш-маьрша дуккха а даха. Амин, амин. ХӀокхо ган гайтина боху со, и долу кӀант вай хьуна го бахьас. И мел дика дуьйцу. Хаза сагӀа ма дара. Массо а даим там бан гӀерташ, верриг хьаьдда верда а ма лелий. Иштта хӀокху Абу хьакхера, хӀокху Сугаиповера нийят а хилла, Шаблин тӀера дуьйна дахьа шайн мел беллачун тӀера аьлла, бусулба нахана тӀера аьлла, вай бусулба йиша-вашина тӀера аьлла, хӀара сагӀа даккхар нисделла. Дала къобал дойла кхара цара дага мел лаьттачун тӀера, массо а бусулбан тӀера. Амин. Массо а хӀуманна тӀера. Вай нохчийн кӀенташна тӀера, массарна тӀера иштта дага а лоьцуш даьккхина ду хӀара сагӀа, Дала къобал сагӀа дойла. Дала мукъалахь. Вай дӀабаханчарна, дӀагӀур болчарна. Амин, амин. Дала къобал дойла кхара дага мел лаьттачун тӀера, Мухьаммад умматан бусулбан тӀера. Шу кертара волу дела. Шу кертара волу дела. Дала сагӀа къобал дойла. Амин, амин. Лулахо боху доккха ду, Дала декъал войла. Амин. Вай дара. Мовлди доьналла долуш, дика къонах вара, воккха вара, ша вара волу. Дикачу массаьрца дон карвала гӀерташ вара. Жимачу жима, воккхачу воккха. Дала декъал войла. Амин. Дала мел кхочу, Дала иман долуш.